Mario. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, sister. Happy birthday. Thank you sa photo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday To you. Nagigab dyan, pinahila yung ano. Hindi nyo napanood dyan? Hindi pa. Sa ano? Ako yun na, nagigib ka tubig ako. Nakulang short yan. Meron na yun. Ay, hindi po, nagigib ka tubig ka po, oh. Yan! Hindi ka na print eh. Ayan ka po. Oo, si Gab to. Kung siya daw mag-ano, oh. Ay, gata. O, sige, Gab. Hila, Gab, oh. Kuhain na, Gab. Sige, hila, Gab. Gikunin mo, Gab. Hatak kayo, hatak. Mabigat pa, mabigat. Hindi kaya, alalayan mo. Sige, kuhatak. Uy, ay, boy. Ginawa mo pa. Gab po. Oh, babos. Uy, wag. Bad. Sarap. Ayan ka po. Ninang yan. Bless ka nga. Ayan ang apo mo, mapakinabangan mo na. Ewan ko, ang babae O, dyan sige na, uwi ka na kay mama. Lalaki. Marami pa naman ko, uy. Kayaan tayo ng 50. Ha? Mag-iwan na rin sa akin, babae. Lalaki. Tama na, mahulog ka dyan, mahulog ka. Ikaw, tayo ng hula mo. Oh. Ulit naman dito. Pwedeng babae, pwedeng lalaki. Ano yun? Pwede mo. Diyan ka na? Happy birthday. Ganun eh. Hoy! Tulog ka muna. Buti ikaw na doon. Ako na nag-video. Ina! Happy birthday to you. Happy birthday Di ko makanta yung ano? to you. Hindi ko makanta yung ano. Happy birthday! Happy birthday! Birthday to you! We're all in the good health. All. More blessing! More blessing! More blessing pa! More blessing! Good health! Amen! Yeah! Happy birthday to you! Happy birthday to Pablo! you. Yeah! Birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Salamat. Salamat, Terodor.
Salamat sa appreciation. Kuya Mar, saan tayo sa birthday ni Ate Winel? Ha? Walang destination. Grabe naman yan. Wala. Asawa niya. Kapatid ko ba? Yun. Kapatid niya yung asawa niya. Tumawag. Yung Hindi. tinda ng Abel. Yung nagnanapkin. Ano kami ganyan? Hoy. Dati nila- Saan tayo? Ming ka pala ba? Oo, iniwanan mo Kulit sa yan. Remirit. Utang Nagaya mo. ka, tapos iniwan mo kami doon. Iwan mo kami doon.